16-ileereersimasut kisimik aallaammik atuisinnaatitaalissapput. Aamma aallaasit atorneqanngitsut imassallu immikkoortinneqartalissapput. Sakkoqarneq pillugu inatsit sukaterneqartussanngorpoq, tamannalu assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq. Immaqa aallaat ilitsoqqutaarinagu peroriartortuni taanna ajunngilaq, kisianni allaammi ilitsoqqussilluni pisimagaanni taanna aamma ukiuat kingusippallaalaarpoq. Qimussimik angalatooq 70-inik ukioqalertoq aallakaatitsinerput naalerpat ilaatigut aamma takusaqarfigissavarput, allanilli aamma nutaarsiassaateqarpugut, pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sakkut pillugit inatsisip sukaterneqarnissaanik danskit naalakkersuisui nunatsinni naalakkersuisut peqatigalugit siunnersuuteqarput. Siunnersuut assigiinngitsunik imalik nunatsinni aallaasaqartarnerup sukateriffigineqangaatsiarnissaanik imaqarpoq. Inuusuttuaqqat siunissami aallaasisassagunik 16-inik ukioqalereersimasariaqarnerat siunnersuutit ilagaat. Ullumikkut kikkulluunniit aamma meeqqat tunngaviatigut sakkunik paarisaqarlutillu atuisinnaatitaapput. Aamma sakkut imassallu ullumikkumiit isumannaannerusumik toqqortarineqartalernissaat siunnersuutigineqarpoq. Tassa imassat aallaasillu immikkoortinneqartalissallutik. Ukiuni kingulliunerusuni meeqqat ajutoortarnerisa kingunerisaanik sukaterisaqartussanngorpoq. Ilaatigummi Tasiilami 2016-imi nukappiaraq qulingiluanik ukiulik aallaamik pinnguartoqarnerani aallartoorfigineqarluni toquvoq. 2017-imilu aamma Tasiilami aallaamik pinnguartoqarnerani niviarsiaraq tallimanik ukiulik talimigut aallartoorfigineqarluni. Naalakkersuisut Danmarkilu inatsisinik atuutsitsinermut ministereqarfimmeersut ilaatigut politimesterip Bjørn Tegner Bagip peqataaffigisaanik Nuummi oktoberip qaammataani ataatsimiinneranni nutaanik malittarisassaliornissamik siunnersuuteqarnissaq isumaqatigiissutigineqarpoq. Taamaalilluni nunatsinni sakkut pillugit inatsit 1992-imili allanngortinneqarsimanngitsoq allanngortinneqartussanngorpoq. Sakkut pillugit inatsisip sukaterneqarnissaannik siunnersuut Ilulissani aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqartut naapitatta assigiinngitsunik tiguaat. Aallaasit atorneqartarnerisa paarineqartarnerisalu sukateriffigineqarnissaat atuisut ilaasa eqqarsarnartoqartippaat. Toqqamajugatigut isumaqatigivara meeqqat aallartoorfigineqartarnerat pissutigalugu. Aatsaalli 16-ileereersimalluni aallaamik atuisinnaatitaaleratarsinnaaneq eqqarsarnartoqartinneqarpoq. Nukappiaraanermi imaluunniit meeraanerminngaanniit ilitsoqqussimaagaanni nalunanngereerpoq qanoq aallaat atorneqartussaatitaasoq. Oqaaqqissaarutimmi peroriartornitsinni uagut piniartukkormiutut peroriartoratta ilisimaqqissaarpugut aallaaseq qanoq atorneqartussaasoq. Taamaammat. Immaqa aallaat ilitsoqqutaarinagu peroriartortuni taanna ajunngilaq, kisianni allaammi ilitsoqqussilluni pisimagaanni taanna aamma ukiuat kingusippallaalaarpoq. Allali aalisartoq piniartorlu Johannes Steenholdt aallaasit atorneqartarnerannut aamma paarineqartarnerannut inatsimmik sukateriniarnermut isumaqataavoq. Imaanngikkaluarpoq immaqa tamakku 16-ileqanngitsut ilaatigut aallaasersornalusut, kisianni sillimaniarnissaq siunissami, siunissaq ungasinnerusoq, takorloorlugu iluarnerussagaluarami qanoq siunnersuisinnaasumik tamakkuninnga inuusuttuaqqanik ilaqartartuni. Aallaasillu atorneqannginneranni imassaasa immikkoortillugit inaalittarnissaat aamma pissusissamisoortoriinnarpaa. Ilaasa umiatsiamiitiinnartaramikku nalunartut taakku pillugit tassa sillimaniarneq sillimaniarfigalugu inaalilluartarnissaat kissaatigilassagaluarpoq piniartunga taavalu saniatigoralugu pinialuttartunga. Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq Lars Mathiussen ualisoq pulaartigaarput. sakkupillugit inatsisip sukaterneqartussanngornera qanoq isumaqarfigineraa aperiganni ima akivoq. Tassa ileqqoreqqussaliassaq tapersersorparput tamakkiisumik. Tassami 16-inik ukiulik suli inersimasunngunngilaq, taamaattumik tassaniittut maleruaqqusat naleqqussaq. Ullutsinni naleqquttuusariaqarput. 16 ukioqalereersimagaanni aatsaat aallaasisarsinnaalissappata piniartunut tamanna qanoq sunniuteqassava? Annerusumik sunniuteqarnavianngilaq. 16-inik noorlugit ukiulimmik piniartumik ilaqanngilagut. Tassa isumannaallisaanerit allallu eqqarsaatigigaanni massakkut inatsisiliarineqartussaq tunngaviusumik atorneqarpat taava isumaalukkunnaassaagut taama isaasalerlugu. Aallaasit imassallu aamma immikkoortinneqartarnissaat siunnersuutigineqarpoq. Tamanna qanoq pisariaqartigiva? Tassa imassat ulorianartuupput, paasisani imaqarput. Taamaattumik aamma ilisimasariaqarpaa aallaammik piginnittussappat patronit qanoq paarineqarnissaat. Taakku aamma ilanngullugit ilinniarsimassavaat. Pisilernermini ilinniartinneqaqqaassaaq, aamma piumasaqaatini ilaasariaqarpoq. Tassa aallaasaarniap aallaasisiniartoq ilinniartissavaa aallaat qanoq atorneqartartoq. Patronit qanoq paarisassaasut, sulluata paarinissaa tattoqattoqarninnginnissaq anguniarlugu. Taava ilinniartinneqareeruni taava aallaasisinnaalissaq. Massakkut nalinginnaavallaaqaaq aallaammik ilisimasaqarani aallaammik tigummiarneq. Tamanna akuerineqarsinnaanngittuaannassaaq. Inatsimmi allanngortitsisoqarniarpoq ajutoortoqartarmat. Taavalu piniartut, piniartuunerusut aallaaseqartarput. Isumannaallisaaneruna pikkoriffigineqarpallaarsimanngitsoq. Atuileqqaani taavalu isumassarseriallaatigaluni aallaasisisoq piumaffigineqarneq ajorpoq. Aamma inatseqanngitsutut immaqa taakkuutigut pitsaaneruvoq. Kisianni tassa massakkut maleruaqqusaliortoqarnissaata tamanna ulorianartorsiorsinnaanerat inuusuttunnguit tamanna pinngitsoortissinnaanngussavaa. Taamatut pikkoriffigineqarpallaarsimanngilaq ataatsimut isigalugu. Tassami sunaluunniit nalusaq tigugaanni nuannaartorisaq ingammik. Taava mianersuaalliorneq siulleq aallartissaaq. Soorlu uagut meeraanitsinninngaanniit ilinniartagarput siulleq tassaavoq aallaat inuup tungaanut sammitiссannginnatsigu imaqanngikkaluarpalluunniit. Taamaattumik ilikkartarpaa inuup aallaat qanoq paarisassaasoq. Tassa siulleq ilinniagassaq. Aamma taanna ilisimaqqissaarneqalertariaqarpoq. Naggataatigut naatsunnguamik una inatsit atuutsinneqalerpat toqqissisimaneq pigilerneqarsinnaanissaa ilimagaajuk? Tassa ilaqutariit tamarmik toqqissisimalissapput. Aamma ernertik panitsik aallaasitaartoq nalussanngilaat ilinniartinneqareersimalluni namminneq ilinniartitsinermi saniatigut aamma pisiniarfik ilanngulluni ilinniartitsisalerpat suli toqqissisimanarnerulissaaq. Nuummi aalisartut piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq, qujanaq takkussinnaagavit. Ualu qujanaq. Nuna tamakkerlugu 2019-imi nannuttassiissutit katillugit 156-iupput. Taamaalilluni ukiumi matumani nannuttassiissutit amerlaqatigaat. Aqutsiveqarfinnilu tamani nannuttassiissutit ukiup siulianut sanilliullugit allannguuteqanngillat. Upernavimmi nannuttassiissutit 44-upput, Ittoqqortoormiini 35-nik aappaagu nannuttoqarsinnaassalluni, Tasiilamilu 25-nik pisassiisoqarluni. Sumiiffinni assigiinngitsuni nannuttassiissutit aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisumit akuerineqartut qassiunersut naalakkersuisut.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Angutit pingasut Skagenimi angummik 20-nik ukiulimmik nunatsinnit sorlaqartumik peqqarniitsumik 2017-imi januaarimi toqutsisimasutut unnerluutigineqarlutik ukiuni 12-ini Hjørringimi eqqartuussivimmit ukioq manna januaarimi parnaarussassanngortinneqarput, sisamaallu piffissami killiligaanngitsumi paarisassanngortinneqarluni. Pineqaatissinneqarnertilli Vestre Landsretimut suliareqqitassanngortippaat. Pineqaatissinneqarnerallu maanna sakkukillineqarput. Pineqaatissinneqartoq ataaseq pinngitsuutinneqarpoq sinnerilu peqqarniitsumik nakuusersimasutut tassungaluunniit peqataasimasutut maanna pineqaatissinneqarlutik. Ataaseq ukiumi ataatsimi qaammatinilu pingasuni parnaarussassanngortinneqarpoq. Ataaseq ukiup aappaata affaa pingajuallu ukiuni marlunni parnaarussassanngortinneqarluni. Anders Brøns, Polar Seafoodimik pilersitseqataasoq pisortaasorlu Nuummi decembarip 26-ani ilisaassaaq, taama Sermitsiaq AG allappoq. 68-inik ukiulik Anders Brøns Aalborgip umiarsualiviani tallimanngormat toqungasoq nassaarineqarpoq. Aalborgillu eqqaani oqaluffimmi Vodskov Kirkemi ullumi eqqaaniarneqarluni. Nunatsinni innuttaasut ataasiakkaat silap pissusiata allanngoriartornerata kinguneri qanoq isumaqarfigaat eqqarsaatersuutigisarnerpaat. Apeqqutit taakku ilisimatusarnikkut misissuinermi nutaami Greenland Perspectivemiit sammineqarput. Misissuinertillu Ilimmarfimmi saqqummiummassuk peqataavugut. Ja, jeg kommer fra Greenland Perspectives. Misissuisut ilaat apersuissalluni Nuummi najugaqarfinnut kasuttoqattaaleruttorpoq. Apeqqutit silap pissusiata allanngoriartorneranut ilaatigut tunngassuteqarput. Kasuttoqattaaginnarlutilli apersugassarsiorsimanngillat. Aammali allakkatigut apeqqutit 1400 ukioq manna nassiunneqarput. Tassami silap pissusiata allanngoriartornerisa inunnut qanoq sunniuteqarumaarnerat taanna tassa, tassani akissutit tupaallannarnerpaatut isigivagut. Allakkatigut apeqqutini nassinneqartuni 1400-uni 606-it akisimapput. Silallu pissusiata allanngoriartornera innuttaasut qanimut malugisarsimagamikku kinguneqarnerlukkumaartoq qularutigisanngikkaat paasineqarpoq. Tassa tassani imaattoq 44 procentit oqarluaannaraanni inuit 20-agaangata qulaaluat taakku isumaqartarmata tassami akisarsimammata, silap pissusiata allannguutai ajortumik imminnut kinguneqarumaartut ilaquttaminnullu. Ilisimatusaqatigiinni Greenland Perspectivemi misissuisut tassaapput ilisimatuut Københavnip Universitetianeersut nunatsinnilu Ilisimatusarfimmit ilisimatuunut ikiortit tallimat. Taakkulu illoqarfinni nunaqarfinnilu assigiinngitsuni 13-ini aasaq misissuipput. Misissuinermilu paasiniaaffigineqartut ilaat tassaavoq silap pissusiata allanngoriartornera uagut innuttaasut qanoq isumaqarfigineripput. Taanna angutinnguaq suli mikilluni. Taava tamaangaratta aataminut ilaalluni taava arlariilluta. Nalunngiliuk siunissami sermeeruttussaasoq. Misissuinerullu takutippaa innuttaasut amerlanerpaat, tassa 48 procentii isumaqartut, silap pissusiata allanngoriartorneranut peqqutaanerpaaq, tassaasoq inuup nammineq piliaanik silaannaap allanngoriartornera. Aammali kinguneqarnerluttalereersimavoq. Taava så 23 procentit tassa taakku inuit sisamaagaangata ataaseq, qanoq, imminnut ajoqutaalereersimasutut silaannaap pissusaata imaat isigivaat. Innuttaasut sumiiffitsik apeqqutaatillugu silap pissusiata allanngoriartornerat ernummatiginerusaraat misissuinermi aamma paasinarsivoq. Assersuutigalugu sermermiut, Ilulissarmiut sermip iigartartup aakkiartornerulernissaa ernummatiginerusaraat. Frankrigimi Strasbourg. Uteqqilaassavara. Innuttaasut sumiiffitsik apeqqutaatillugu silap pissusiata allanngoriartornerat ernummatiginerusaraat misissuinermi aamma paasinarsivoq. Assersuutigalugu Ilulissarmiut sermip iigartartup aakkiartornerulernissaa ernummatiginerusaraat paasisat ilagimmassuk. Frankrigimi Strasbourgimi juullilernerani niuffaffimmi angut ippassaq aallaasersormat inuit pingasut toqutaapput allallu 13-it aqqunertiterlutik. Saassussisoq inuit akornannut eqqareernermi kingorna politiinut aamma eqqarpoq. Tassanilu ikilerneqarpoq qimaasinnaasimalluunniili. Saassussinermut atatillugu inuit tallimat unnuap ingerlanerani tigusarineqarsimasut Frankrigimi politiit nalunaarutigaat. Saassussineq peqqarniisaarniarnertut misissuiffigineqarpoq, sunali peqqutigalugu saassussisoqarsimanera suli ilisimaneqanngilaq. Tuluit ministeriunerannik Theresa Maymik tatiginnikkunnaarluni unnuk manna taasisoqassasoq ullumi nalunaarutigineqarpoq. Tatiginnikkunnaartutut taaseqataasussat ilaagaat Mayip partiiqatai ikinnerpaamimmi 48 taaseqataanissamut tapersersuipput. Mayip Tuluit Nunaata EU-miit aninissaanut suleriusia isornartorsiorlugu partiiqataasa tatiginnikkunnaarniarnertik tunngavilersorpaat. Tatiginnikkunnaarnissamik taasisoqarnissaa suna tamaat sakkugalugu akiorniarlugu Mayip nammineerluni ullumi oqaatigaa. Amerlanerussuteqartut tatiginnikkunnaassappata Theresa May partiimini siulittaasutut aamma ministeriunertut tunuartariaqassaaq. 102-nik ukioqaraanni utoqqaat illuaneerusaaginnarnissaq pisariaqanngitsoq Australiamiup uppernarsarpaa. Irina Osheemi timmisartumiit pissilluni aarsaarnermi, tassa skydivernermi, rekordiliivoq. Rekordiliinerli sapiisarniarneruinnanngilaq. Irinami qaratsami nappaateqarneq peqqutigalugu nukillaariartortut peqatigiiffiata aningaasannanniunnissaa siunertaralugu aarsaarpoq. Irina arnani aarsaartuni utoqqaanerpaatut siorna siullermeerluni rekordiliivoq. Rekordilu taanna nammineerluni ippassaq aarsaarnermini anguaa. Tuluit ministeriunerannik Theresa Maymik tatiginnikkunnaarnermik unnummut taasititsinermi amerlanerussuteqartut Theresa Maymut tapersiillutik taasipput. Taamaalilluni Theresa May De Konservative partiimi siulittaasutut aamma Tuluit Nunaanni ministeriunertut ingerlaannarsinnaassasoq nalunaarutigineqarpoq. Qimussimik angalatooq Uno Fleischer ullumi 70-inik ukioqalerpoq. Angalatoorsuartut ilisarisimaneqartoq maanna qimuttoqarfiunngitsumi Nuummi najugaqalersimasoq ullaaq manna pulaarparput. Uno Fleischerimik ateqarpunga, Aasianni inunngorpunga taavalu Ilimanami peroriartorlunga. Angalatooq decembarip 12-aani 1948-mi inunngortoq Uno Fleischeritut ilisarisimavarput. Mikisuusunga, inuit ilaata inummik taasarsimagunaraminnga. Taava meeqqat ilaata kukkulluni unummik taasimagaat, tassanngaanniit aallartippoq. Kukkuleruna. Uaniittoqarunarpoq allami. Allamilli kuissuteqarpoq. Jens Jordimik ateqarpunga. Siullermik Kreutzmannimik ateqaraluarpunga meerarsianngorama. Maanna 12-inik ukiorluama Fleischerinnarnikuuvunga. Aajuku angutakka. Uno Fleischer umiatsialiortutut ilinniartitsisutullu ilinniarsimavoq. Kisianni taakku arlaannaalluunniit suliffiginngilara soqutigisarinnginnakku. Aamma allanniarnini ajornartorsiuteqarama naqinnerni. Ilinniarnini aallutereerlugit Kujataani Nuummilu aalisartutut inuuniuteqaqqaarpoq. Kingornalu ukiut 20-t missaanni Ilulissani takornariaqarnermik ingerlataqarluni. Knud Rasmussen uagut ilaqutariinnitsinni imartoorujuugami. Meeraanerminiit angalatuumik siuaasaqarnini taamatullu paasiniarusussuseqarluni Knud Rasmussen illinersiorlugu Canadamut Alaskamullu qimmit qimutsigalugit paasisassarsiorfiginikuuai. Sila nikerarnera isigileraangakku eqqarsaaterpassuit aallartittarput. Ullumi sila imajuppoq iseriattorsuuvoq taakkuullunilu. Tassa taanna aamma eqqarsaatigivara aamma kaperlattumik ingerlasaratta imaat taartumik ila ingerlaffigisaratsigu aamma. Tassa tamakkorpassuit inuillu naapissimasat. Tassa taamaalaartarpugut. Nulianilu Karo Thomsen Fleischer ukiut 12 katiffissiooqqammerput. Nuliatalu Uno taamani angalaqatigaa. Uno nassaasarsiortarpoq. Ila qanorluunniit suulluni atortussat ajornartigigaluarpat nassaasaqqaarpoq. Taanna aporfiusimasoq qaangerniarlugu. Tamakku aamma angalaqatigalugu toqqissisimanartorujussuuvoq. Angalatooq ukioqqortusilaalersoq ernuttatik qitornatillu pillugit Nuummut ukiut marluk matuma siorna nuuppoq. Timilu siornatigutulli pisinnaasaqarunnaariartormat qimminik qimuttoqanngikkaluartoq Nuummi inuulluataarsinnaavoq. Qimussimik aallartugut kuutsuarmiit. Angerlarluta uanga misigisimagut nuannarisupilupilorujussuuara assorsuaq. Tassa aatsaat. Uno uagut aamma maanngaanniit pilluaqquarput. Tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut Uno Fleischerip 70-iliineranut atatillugu aallakaatitassiaq maani kanalimi takuneqarsinnaavoq. Tamakkuupput TV-kkut nutaarsiassaqartitsivimmit ullumikkut pingasunngornermi takutissinnaasagut, eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaammata unnussiorluarisi.